Ucapan orang tua yang merusak otak dan dibenci anak. Jadi kalau ucapan ini keluar dari mulut orang tua, ini akan merusak syaraf-syaraf otak anak, dan ini bahasa ini sangat tidak diinginkan oleh anak. Jadi kita mencoba untuk mempelajari ilmu komunikasi yang tepat. Selama ini saya membahas sekitar masalah-masalah kehidupan, tetapi ada yang seringkali menjadi sebuah sesuatu yang tidak pernah kita perhatikan. Kenapa? Karena begini Bapak Ibu, inti dari sebuah pendidikan itu adalah mengasuh, ya. Jadi mendidik anak itu intinya mengasuh anak. Kalau mengasuh itu ada dua, istilah mengasuh itu dua. Jadi budak mah bu kudu diasuh, kudu diasah, ya, kudu diasih. Kenapa? Karena anak kalau diasah nanti IQ-nya yang bagus. Kalau anak diasuh jiwanya yang bagus. Kemudian kalau dia diasih maka akan memunculkan motivasi dalam dirinya. Makanya nanti inti daripada sebuah asuhan itu dua. Satu interaksi, yang kedua komunikasi. Ini dua ini harus dipahami. Karena bahasa yang saya akan sampaikan ini adalah ibu-ibu teori yang bisa dipraktekkan anak yang masih kecil ataupun yang sudah dewasa. Ngarah teu aya pertanyaan ke Ustad, ieu kenging teu kanggo murang kalih anu yiswana SMA tah dibejaan ti ayeuna. Sok anggo keur budak saha wae. Keur aki-aki ge meunang asal budak keneh we. Atawa aki-aki bubudakeun. Nah, jadi polanya gini Bu ya. Inti pendidikan itu yaitu mengasuh. Ini itu pahami dulu. Berarti kan kalau mengasuh itu kan berbeda dengan kita membuat sebuah apa? Membuat sebuah interogasi kepada anak. Dan inti daripada mengasuh dua, berinteraksi dan berkomunikasi. Ya, dua itu aja. Kalau Bapak Ibu terjadi distorsi komunikasi, distorsi itu terjadi kejanggalan, kemandegan, jadi tidak jalan komunikasi, itu akan terjadi distorsi di perilaku. Jadi tong aneh aya murang kali salah ngalakukeun hiji perkara kasabab komunikasina teu jalan. Bukan salah anak, cuman dia tidak masuk komunikasinya seperti apa. Nah, berarti bapak-bapak ibu-ibu pertama adalah interaksi. Awas, alat permainan anak yang paling baik dan masuk sanubari anak itu adalah sentuhan orang tua terhadap anak. Itu alat permainan yang paling hebat Bu di anak. Kalau anak main gadget, ya, kalau anak main gadget, kemudian main kukudaan, bongana budak ayeuna kukudaan jeung kuda jeung bongana urang kuduna mah jadi kuda, urang tara daek. Kan baheula mah murang kali hoyong kukudaan dina tonggong bapana. Si anak apet jeung bapana, naon sababna? Karena orang tua dulu masih sanggup untuk main kuda-kudaan di punggungnya. Da ayeuna mah paha cenah itu si budak hayang kukudaan, terus cenah aya kuda jeung tina kai we urang meuli. Ayeuna budak teh dinu kai kukudaanana, matak apet ngobrol jeung kai. Jeung bapana tara da apet jeung itu. Kalau tidak jeung kuda nu asli, akhirnya apa? Unggal minggu hayang ka kebon binatang. Ya, atau ke tempat-tempat rekreasi supaya ada kuda. Padahal bapak-bapak ibu-ibu catat kusadayana. Ini bahasa Nasih Ulwan dalam kitab Tarbiyatul Aulad. Beliau mengatakan bahwa alat permainan yang paling kuat di anak dan akan masuk sanubari anak adalah sentuhan orang tua. Itu alat permainannya. Jadi nu ieu mah Pak bisa lesot sorangan, tapi lamun geus lesot jeung kolot hese gitu we. Dia bagaimana nanti kalau sudah lepas dari orang tuanya? Makanya sentuh terus. Ini supaya apa? Supaya menjadi satu hal yang menjadi kekuatan bagi anak. Minimal Bapak Ibu kalau sibuk sentuh anak 1 hari. Kalaupun sibuk. Ada juga kemarin yang langsung nelpon, Pak Ustadz saya pulangnya 5 minggu sekali katanya, karena saya bekerja. Minimal sapoe video call budak. Kalau tidak sanggup 2 hari sekali.
Ketika pulang bapak ibu harus betul interaksi. Kenapa? Karena sentuhan yang jarang ke anak akan membuat interaksi dia jadi kurang. Punten banyak kata nasi uluan. Semakin tidak banyak disentuh anak oleh orang tuanya, semakin jauh hatinya dan semakin tidak lunak hatinya. Usap gitu. Model bojo tara diusapan eta teh sok lingas. Nya. Sok tinggal Bu. Ari diusapan wae mah bojo teh lineuk. Pan geuningan aya dalilna. Wamsah rosaha yalin kolbuha. Usapan mastakana lineuk hatena. Dia akan jinak hatinya kalau terus diusap. Nya. Ari hayam diusapan haben jeung manuk mata kelalineuk hayam teh nya. Ari bojo lingas heuh datara diusapan. Dikieu we kitu tah. Eta teh luar biasa. Pak, itu aya sate marangi usap lingas, Pak. Jo lineuk hatena teh teu jadi. Unggal ngalangkung restoran diusap mastakana pokok. Akhirna asup ka jero imah, ngagodog emis, tong diusap. Ngarah teu poho. Jadi sebetulnya enteng sekali. Umar itu Bu, Umar kalau lihat anak-anak yang sedang bermain, Umar selalu menyentuh kepala anak, Pak. Dikieu ku Umar mah budak. Matak dari dulu Umar terkenal orang yang sangat dekat dengan anak-anak. Karena Umar tidak pernah dia tidak menyentuh ketika bersentuh dengan anak. Jadi sekali lagi alat permainan anak yang paling hebat dan masuk sanibari anak adalah sentuhan orang tua terhadap anak. Itu catat. Itu poin pertama, interaksi. Nah, poin yang kedua berinteraksi, ibu bapak harus mencari 3 peluang agar nasihat kita kepada anak itu diterima oleh alam bawah sadar anak. Kenapa anak seringkali menolak ibu? Karena apa? Karena ketika kita menyampaikan nasihat itu sedang tidak membuka alam bawah sadar anak. Ada 3 kondisi kata Rasulullah alam bawah sadar anak terbuka dan itu akan cepat menerima informasi dari kita. Dan dia akan menerima dengan lapang dada dan hati yang terbuka. 1. Nah Bu ya, catat Pak. Ketika anak dibawa jalan-jalan maka terjadi open mind. Budak lamun dicanak jalan-jalan pikiranna kabuka Pak. Bapak ibu ngomong nyarios naon wae asup kana otakna. Makanya kalau anak libur kali-kali bawa, kalau tidak oleh bapak oleh ibu. Jadi budak mun pere sakola tong senang ngerjakeun pagawean sakola. Jadi eueuh perena budak teh. Ongkoh dibere pere ku sakola. Komo ayeuna mah pere unggal poenya. Ya, unggal dinten ayeuna mah pere, begitu kan? Dan sekarang saya dapat informasi bahwa ternyata ada kurang lebih berapa sekarang ya, ada gangguan-gangguan anak yang masuk rumah sakit jiwa dan diantaranya karena faktor gadget, ya. Dan informasinya akan ada seminar akbar katanya untuk mendatangkan para ahli yang untuk menyatakan bahwa bahaya gadget terhadap anak-anak. Tapi bagi saya punya pikiran yang lain. Saya punya prinsip yang lain. Lamun budak hayang ngurangan gadget, buka sakola, sakitu we. Buka sakola. Kenapa? Karena anak sekarang banyak memegang itu karena apa? Tidak ada interaksi secara batin. Ya otomatis coba Bu, kalau anak sekolah jam 7, jam genep ngesudang. Ada yang jam 5 sudah bangun, setengah 5 udah bangun, ada yang jam 4 sudah bangun. Dia mandi, persiapan sarapan, jam 7 berangkat, masuk sekolah, nanti full day, keluar jam 3, jam 4 nemeh suping ka bumi. Akhirnya dia capek. Kemudian apa? Kalau maghrib ada ngaji lagi. Pulang ngaji, dia lelah, tidur. HP mau badi cepeng. Tapi kalau sekarang masih tidak dibuka sekolah, dengan alasan-alasan yang sekarang lebih berbahaya, saya jamin seminar apapun tidak akan pengaruh. Karena menghentikan anak ini tiada lain adalah harus apa? Harus terjadi aktivitas dalam dirinya. Kudu ngesang budak Pak. Ari ayeuna di imah rek jeung saha babaturan teu aya komo ku indungna tara unggal kaluar dicareknya otomatis kana naon deui. Leuheung mun ibu 24 jam jeung bapak bisa ngawasi budak sok. Lamun henteu kumaha ayeuna henteu atuh. Biur deui budak teh Pak. Kieu deui sakapeung mah jeung urang bareng. Nya, budak main game urang sarua deui. Jadi ngariung ya di imah teh ngaharulang marukaan ieu kabehanana. Jadi tungtuna lain ngarobrol autis kabehanana. Ya,
Akhirnya ya jadi seperti itu. Bu, ini bukan saja saya tidak membohongi. Saya yakin praktisi pendidikan pun kalau punya anak dengan usia-usia sekarang, saya yakin ini kendala yang sedang dihadapi oleh mereka. Sama seperti saya juga. Jadi kusim kuring dipelajari, saya bikin sebuah riset penelitian teu aya di jalan, iwati kumaha emang lebat di sekolah. Sabab naon anger we budak di papatahan tidak hari urang banyak capek sok 12 jam ngaji we sajam capek banyak mamatahan budak sok 12 jam kumaha. Nah makanya nanti ibu-ibu bapak-bapak ini saya tekankan ini bukan masalah apa-apa. Karena apa? Karena ini sudah jadi gejala. Ada anak-anak yang sudah masuk rumah sakit jiwa karena gangguan bipolar, kemudian disorder, kemudian terjadi gangguan-gangguan emosi. Itu terantaranya adalah karena faktor gadget. Sebetulnya gadget seperti bedog. Dipakai mencit doma bisa, dipakai kemudian dia ngabegal bisa, tergantung kitanya. Tetapi yang paling pokok anak harus ada aktivitas. Begitu. Jadi yang pertama, ibu bapak kalau nasihat ingin masuk ke anak, bawa jalan-jalan. Sok tinggali. Lamun budak dibawa piknik beda pak. Ya. Iya. Boroah budak, inung lagi sarua. Dinasehatan teh babari narima dibawa piknik mah. Dibawa ngaji mah hese, dibawa langsung we piknik jo langsung we. Model kamari ari sakola encan, ari piknik geus jaralan. Ibu apa na ieu teh sakola teh acan dibuka nah piknik di Widian. Wios urang sangakeun we ka Allah. Tingali panya ari piknik sangakeun ka Allah, ari tempo sakola entong waka cenah bahaya kene. Lain sarua sangakeun ka Allah atuh. Ya. Jadi kata kuncinya di sana, Pak. Makanya ibu kalau anak libur ya sekolah dari hari Senin sampai Jumat, Sabtu Minggu berikan dia, suruh dia untuk main. Cek Nabi kalau anak dibawa berjalan-jalan akan terbuka pikirannya dan informasi yang kau sampaikan akan masuk. Kartos, ima budak pere dibere PR ke Senin, atau budak teh bisa pere, ongkoh pere. Ayak PR loba numpuk PR nate di pak sampai nepikeun ka budak teh mumet cek budak teh mah ilha perhena atuh abdi teh cek indungna teh duka mah gitu apa ya. Padahal pak ketika anak libur Sabtu Minggu biarkan dia mengeluarkan emosinya, biarkan dia jalan-jalan, ibu bawa diasuh tong tebih teuing nu penting murang kali canak ade yuk urang ngaos yuk bari jalan-jalan jeung mamah jeung bapak bungah budak pak sok mama tahan nuju kieu mah asup kana otak kan we mosna moalna naon. Saya juga sama di rumah nah wayah nanya bapak masih sibuk sok bawa budak minimal saminggu sekali sok ngobrol dirinya ngariu ini enak pak jujur betul kok tinggal murang kali ya baradja ya teh di bacanak itu bunga subuh kene geus marandi budak teh bapak bade ka mana bade ngaos bade ngiring teh de ayu bunga budak ibak koyak kieu inungna mah pohon can mani di bawah da sieun kabeakeun tempat jadi nu hareupeun usad ucu teh ieu teh can aribaknya sabab nyirian tempatnya di jam 5. Nah itu yang pertama pak ya, ini interaksi dulu bu. Nanti saya yang kedua poin komunikasi, apa yang tidak boleh diucapkan kepada anak yang ini akan merusak dan dibenci anak. Yang kedua ketika makan, Umar bin Salamah ketika makan dengan Nabi, Umar bin Salamah ini seorang anak, beliau akan ngambil makanan yang jauh, cek Nabi entong ngarongkong. Akhirnya masuk ke dalam pikiran Umar. Saat itu Umar sampai kapanpun tidak pernah dia mengambil makanan yang jauh. Padahal Nabi cuman satu kali dia ngucapin ini. Kenapa? Karena orang ketika dia lagi makan itu akan timbul perasaan bahwa dirinya itu dihargai. Nah itu. Jadi bu nuju tuang, ya. Nuju tuang, canak ngobrol. Pan urang sok kieu keur dahar tong ngobrol pamali keur tuang obrolan budak anu positif asup kana otakna lebet kana otakna sok geura ibu dicanak pak tuang ka restoran dan nurut atuh bari ngobrol mah engke cing solehnya tuh teh mohon pak insyaallah asa unggal minggu we ka restoran tuh nang bapak meureun jebol asal aya we rezekina apanya
Kan lios coba ibu. Kalau kita Pak Bunten, kalau bapak diajak makan oleh orang lain, kadang si pikiran terbawa kan? Si pikiran terbawa kan? Kenapa? Karena merasa ada jasa. Hangat tubuh gitu. Ya. Dia hangat. Dan otomatis bapak-bapak ibu-ibu. Ibu punten lamun nuju nyanak tuang murang kali tong disentakan budak. Kewasin dahar. Ya. Mudarisna. Kaberangan tuh disentakan nih budak teh. Padahal itu masuk semuanya ke otaknya. Kalau anak lagi makan, ngomong yang positif deh, yang soleh ya, sholat 5 waktunya jangan ketinggalan ya, kasep bager, gitu ngobrol. Kadenya bobot teh tong wengi teuing, kasep gelis tuh, atuh ngobrol nuju tuang teh. Nah masuk ke otak anak, kenapa? Lagi makan bagus itu bu otaknya, dia menyerap informasi dan nasihat. Manfaatkan momen itu. Begitu Pak ker kosong patuangan mah hese dinasehatan jami lapar mah emosi sakitu tapi kalau lagi makan dia tertutup dan emosinya menurun dan itu yang dipraktekkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Begitu. Jadi intinya adalah apa? Berinteraksi yang kedua adalah cara kita menyampaikan nasihat dalam momen yang terbaik, yaitu yang kedua ketika anak makan. Kemudian yang ketiga ketika sakit. Mun murang kali nuju teu damang lebat kana otak kenapa? Lamun urang nyarios naon wae, gara sok cobian. Anak yang Yahudi biasa ataupun biasa dia itu meludahi Nabi. Setiap Nabi berangkat diludahi itu oleh anak itu. Begitu anak Yahudi ini sakit, lalu oleh Nabi dijenguk. Ku Nabi pi orang syahadat nurut, Pak. Kenapa? Orang ya atau anak lagi sakit, hatinya lagi lunak. Paham? Hati budak nuju lineuk nuju teu damang, Pak. Mata lamun rieu tong disentakan. Gawat cager tuh sakola cenah. Hatuh mah dah lain teh hayang cager dah tuh da gering keneh cenah atuh. Oh cenah sok mata kitu ngulin wae jadi we gering entong. Ibu sakali-kali murang kali kudu rieuh pangarah naon ngarah aya nasihat nu lebet buating ku Allah teh ditedamangkeun murang kali teh mencari momen ketika dia sakit sulit dinasihati oleh kita. Tapi begitu sakit dia diam kan? Dia diam. Kemudian ada di apa? Ada di kasur. Ku urang bari diusapan. Soleh, bager, pinternya, cing soleh ka mama, ka bapak, enak itu Pak. Sok bapaknya teu damang geura, ku bojo diusapan, dalineuk hate atuh. Ngajerita hate lalawora. Ibu we teu damang, bapak gigireun terus ngadoakeun, bari ngamotivasi, da eta teh 40% jadi kekuatan eta teh luar biasa. Ibu teu damang, salaki teh raya di imah, kabayang. Nya ayo kalareung oleh gitu sinani eueuh nu ngusapan tuh begitu ada gigireun cabeuna mama cing sehatnya mama cing kuat Allah mah hebat maha menyembuhkan jo langsung kekuatannya muncul itu Pak. Ini yang harus dimanfaatkan. Interaksi yang kedua dengan anak adalah satu lewat tadi sentuhan dengan orang tua, yang kedua manfaatkan momen 3 itu. Sok praktekin insyaallah. Saminggu terobah murang kali sok telepon sim kuring aslina Pak. Teleponnya hungkul. Kumang kewe dijawab teh nama. Pak Ustad geuning murang kali abdi teh acan robah wae entong hayang instan atuh. Da robahna ge budak lila. Ayeuna bersapoe jul hayang saminggu hayang robah, keneh ke ikhtiar heula. Yang penting kita ada proses. Kenapa? Karena mengasuh ini by proses, tidak bisa langsung. Sebetulnya pola pendidikan anak itu yang paling kuat di bapak-bapak Pak. Jujur, kenapa? Karena bapak-bapak yang harus menguasai. Karena ibu-ibu itu sudah biasa. Dan ibu-ibu biasa ngasuh tina jero patuangan keneh atuh. Urang mah bapak-bapak ngasuhna iraha tos kaluar wae hese papangi. Komo ayeuna di jero kenehnya mau bisa naon. Padahal ibu-ibu mah nya di jeronya di luarnya. Kenapa? Karena itulah polanya. Ini yang harus dibangun. Tapi mudah-mudahan alhamdulillah di sini bapak-bapak banyak yang hadir. Insya Allah ini akan jadi apa? Jadi kekuatan bagi ibu nanti dalam mempola dan mengasuh anak. Kemudian apa ucapan kalimat yang sering keluar dari mulut orang tua yang dibenci anak dan merusak saraf otak? Pertama adalah cepat. Gancangan atuh teu kengeng eta teh. Kamurang kali. Kenapa? Karena kalimat cepat, gancang itu akan menekan pikirannya. Berikan dia pilihan. Adek, ibak jung gelis, mulai lembut nih bahasa. Nya kasep geura ibak jung, mulai budak teu nurut.
canurut itu paling tenurut canurut ieu mah. Kenapa? Karena ibu melihat bahwa anak harus langsung to the point. Padahal ibu lihat anak lagi apa fokusnya. Bukan dia tidak terdengar, tapi dia lagi fokus apa. Artinya kita tidak paham ini posisi anak kerenaun. Anak tidak secara naluriah tidak ada yang tidak menurut. Tapi ibu bapak yang tidak tahu sedang apa anak melakukan aktivitas. Mulai urang ditaikeun frekuensina. Ujang geramani sore tuh ngegeul naik saeutik. Nya nada mulai naik budak teh keheula atuh mah tuh mulai keheula deui nu kadua ieu ge budak rada tarik deui Pak keheulana teh nya. Kalau tadi makan ade atau ada ade cepat mandi jung sayang iya mah ke bentar ya iya begitu gewat atuh sore kelah atuh mah tuh ini bahasa komunikasi. Setelah dia tidak langsung lagi mandi ibu naikkeun deui frekuensi jeung bapak. Gewat atuh sore ieu mah bisi asup angin mari sore wae mah. Jingat ningali loba anu asup angin mani sore mah. Mulai ibu mengikuti bahasa yang tadi dengan penyakit yang akan masuk ke anak. Ayeuna mah aya asup anginan. Tadi nama panteu aya ibak hungkul ayeuna jeung asup angin. Nu tadi mah aya sorean nya, nu kahiji mah ungkur ibak hungkul. Kadua aya sakalimat sore berarti kalau mandi sore ada tekanan. Kalau mandi sore ada masuk angin. Engke dituturkeun jo kieu nu sok mandi sore wae masuk hese rezeki tambahan deui. Sia sok cenah teu nurut wae mah. Mulai Bu. Akhirnya anak meledak keluar dan kalimat cepat ataupun disampaikan oleh orang tua kepada anak itu menjadi tertekan dan itu akan merusak saraf otak anak. Dan anak membenci kalimat gancang, cepat itu dibenci anak Bu. Ustaz atuh kumaha bahasana nya? Da atuh abdi teh paling eta teh osok. Cepat ada ini PR, dan kan cepat teh kaluar we eta teh Pak. Ieu teh tos refleks itu kalimat gancang teh itu nya. Nah, bagaimana? Saya membaca dalam sebuah literatur bahwa ternyata ada bahasa bahwa anak itu bahasanya pilihan di otak. Pilihan di otak. Bade ayeuna bade sakedap deui mulai dipilih di otak. Akhirnya anak dapat memilih. Oh nya atuh mah sakedap deui nya. Tuh, enteng. Engke manehna bade nurut bade henteu nomor 2. Yang penting Bapak Ibu tidak perlu ada interogasi cepat dan tidak. Begitu. Tos salat can. Udah mah bohong ongkoh nanya urang ongkoh nanya tapi dijawab deui ku urang budaknya sengaja jawab udah encan udah mah demi Allah encan cenah cug cenah encan mama teu ningali atuh pan teu meunang dikatingali cenah mah salatna cenah dah yang katingali ku mama tungtungna budak teh jeung kolot teh gurang eta salat can salat cenah bohong cenah udah demi Allah. Anak yang selalu diinterogasi lama-lama dia berbohong. Akhirnya ibunya ngomong begini, bohong cenah gini ngan teu baseuh eta salatna cek budak teh. Da salatna di masjid teu dibalong. Akhirnya jadi seperti itu. Ya. Kan enteng Bu ya, begitu. Paham? Apalin yang pertama ya. Jangan ataupun jangan ada kalimat cepat. Gancangan. Kedua, kalimat apa yang dibenci anak dan merusak saraf otak? Mengapa kamu tidak seperti mereka? Ya, ini namanya membandingkan. Nah, cenah menit teu siga itu tingali. Tinggal cenah itu mah bari sakolana sarua, padahal sama makannya juga sama, tapi kenapa kamu tidak seperti itu, tidak seperti dia? Ini akan merusak, dia tidak percaya diri nantinya. Dan itu dibenci oleh anak. Jangankan dengan anak orang lain Bapak Ibu, dengan anak yang satu kakak pun tidak boleh terjadi. Mengapa? Tuh kawasi teteh atuh, nah tuh kawasi AA. Nah ini rusak ini nanti anak. Selalu dibandingkan seperti itu. Teori dalam ilmu parenting disebut dengan teori belah bambu. Jadi nu hiji dijejek, nu hiji diangkat Pak. Udah teh tadina teh rek ngangkat gitu kan, ngajejek nu hiji gitu. Akhirnya yang terjadi apa? Yang di bawah selalu terinjak. Kenapa? Karena membandingkan terus. Muaraos jalmi dibanding-banding mah moal nya mah atuh tingali kawas batur, tinggalnya batur mah dangdan katingali cenah atuh dilipen ari mah meni asa nya semeni asa ieu ni asa kuleuh
nya ningali batul mah semeni asa resep ningali ini herang cenah ari mama meni asa kulehe tuh Pak bandingkeun istri teh Jawa Teungeunah teh cek bojona teh Pak kulehe ge ieu teh nah kulehe ge glowing cenah kitu membandingkan itu merusak Pak membandingkan itu merusak ya. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau memberikan gambaran kepada kita, maka Anda boleh membandingkan amal soleh Anda dengan orang lain, tetapi Anda jangan membandingkan kelebihan dan kekurangan diri Anda dengan orang lain. Artinya dalam porsi yang mana boleh membandingkan. Lamun batur loba aina loba amal soleh boleh kita Pak berbanding dengan orang lain, tapi kalau ternyata hanya sekedar dalam hal-hal seperti ini nggak perlu lah. Kenapa? Karena itu akan merusak. Ya. Jadi mengapa kamu tidak seperti mereka? Nah, teh siga itu. Eta teh kalimat di murang kali teh paling teungeunah eta teh. Ya, tidak enak didengar oleh anak. Ya. Dan ibu hindari kalimat itu seperti itu. Begitu ada anak kemampuannya begitu apapun, udah. Saya kalau anak pulang rankingnya sakit, tara di komen, antap we naon da kemampuanna sakit. Nah, cenah jadi tina ranking 2 jadi 5 turun, ceuk saha turun. Tina 2 jadi 5 naik. Lamun budak ibu bapak ranking 7 jadi 3 tah eta turun ngaranna. Ieu mah budak ranking 2 jadi 5 dicarekan naik turun naik jadi ranking 5. Mama naik. Ya. Dan bagi kita udah aja Pak, apalagi dalam masa pandemi seperti ini, orang anak mau ranking berapapun tidak ada pengaruh, naon da sakolana ge di imah kabeh. Matak tahun ayeuna mah aya budak jo asup kelas 2 teu papanggih jeung guru jeung budak nu lainna. Matak disebutna ge ieu mah lembaga pendidikan Covid. Ya. Kenapa? Iya, karena apa? Karena apa? Anak tidak ketemu dengan gurunya, anak tidak ketemu dengan murid yang lain, sehingga apa? Sehingga dia langsung naik. Ya, mudah-mudahan ini catch up normal kembali. Dan ada informasi mudah-mudahan pemerintah katanya akan membuka nanti pada bulan Juli. Kalau ini benar, alhamdulillah saya sangat bahagia. Kenapa? Karena ini ada apa? Ada pengaruh-pengaruh yang sangat hebat luar biasa. Kita dukung Pak program pemerintah, tetapi kita pun harus tetap mendukung bagaimana pemerintah pun mendukung pola kita. Kita sama-sama simbiosis mutualisme. Kemudian yang ketiga. Ini yang ketiga. Ucapan dan kalimat yang akan merusak anak, merusak saraf anak dan dibenci anak. Yang ketiga, jangan menangis. Iya. Ulah cirik. Ibu lamun nyarios ka murang kali nuju nangis, antep bae budak mah. Muhun lamun murang kali nangis keun da moal alami. Cong cirik ganeng tuh. Coba Pak, saya tanya, di mana ayah nangis tegandeng? Coba Pak, ayah cirik awas soraan? Ayah, tapi si anak ada gangguan apa? Rata-rata anak bersuara kalau menangis. Makanya kalimat yang dikeluarkan ketika anak menangis, ibu bapak tong cirik gandeng. Sunah. Kenapa? Karena anak lagi menangis. Itu alam bawah sadarnya terbuka. Dan anak ketika menangis kita ucapkan yang negatif, masuk semuanya ke otak anak. Nuju nangis mah nyarios anu sae. Bager soleh pinternya. Sok. Da murang kali mah mun nangis lalaki kan 3 menit. Mun istri 6 menit. Istri mah langkung lami lamun nangis Pak. Lamun pameget masa kedap nangis nage. Ngan budak lamun cirik lila. Kalau anak menangis agak lama itu sebetulnya karena bukan itu. Karena anak menangis ketika ibu halangi, itu sama dengan ibu menghalangi, bapak menghalangi ekspresi anak yang harus keluar. Kan bae antep cenah keluar ngarah budak plong pikiran anak. Ini kurang dicarek wae mah beban luar biasa. Da budak lalaki ngan 3 menit, cerik napa lamun lami. Kalau perempuan 6 menit. Itu budak teh geus cerik 2 menit setengah, dijemel tambahan deui 3 menit. Jadi we nila deui si budak teh. Haban we teu eureun-eureun atuh. Ya, karena apa? Karena ini proses yang harus ibu lakukan. Saya udah menulis, Pak. Ada 6 gangguan jiwa di anak apabila ibu bapak sering ataupun menghentikan nangis anak. Makanya bayi kalau menangis itu Bu, diam sendiri nanti Pak.
Ibu juga nanti ada urang, nu penting mah urang tong kesel we gitu. Naon? Keun bae lamun ayeuna budak hoyong bapak ibu, hoyong murang kali ti subuh nepikeun ka isya jempe we terus. Alhamdulillah pun anak masna ti subuh nepikeun ka isya teu nyarios. Ngahulang we ustad cenah. Teu ngarek kalaungeun nu kitu mah. Lain bager eta mah hulang-hulang kitu mah aya masalah. Ya, biarkan anak itu, biarkan dia mengeluarkan ekspresinya. Saya tanya ibu-ibu bapak di sini, apakah anak menangis tiap hari enggak? Kan? Tidak ya. Cing aya nu ngadinten nangis murang kalina. Kan? Jarang, Pak. Saya juga mengalami bagaimana anak paling aya 2-3 poe kakara ceurik nya. Kemudian istri bapak suka menangis tiap hari enggak, Pak? Kan? Nya tinggal naruskeun we. Paling ge lebaran sakali banyak. Nah, buat Idul Fitri ada loba cirik mah. Ya, kalau setiap hari jarang bulah. Kalaupun ada satu kali ketika anak menangis tengah malam itu juga jangan berkesimpulan apa-apa. Kalau anak sering menangis tengah malam itu jangan berkesimpulan ada makhluk-makhluk yang masuk kepada anak. Da urang masuk dihubungkeun buat ting keasupan jurig. Budak ceurik wae cenah tengah wengi Pak Ustad. Aya nu langsung di Kasim Kuring bu jam 12 nelepon. Gerak, kerel tibra nelpon. Kenapa ibu, ada apa? Ini anak saya menangis Pak Ustadz. Tiap hari ini jam 12 sampai jam 3. Ini ada apa katanya? Nah, saurna iya anu ngawartosan ibu dak teh kaasupan. Sim Kuring bingung, taruskeun kanu nyabatkeun kitu kaasupan naon ieu budak. Akhirnya katanya ada masuk makhluk katanya. Akhirnya dia jeung dikersakeun atuh makhluk eta teh bet kudu jam 12 peuting atuh. Nya atuh lain beurang keneh nya budak ngara ceurik atunya ngara teu riweuh ka urang tinggal ngobrol we atuh ibu jeung makhluk nu eta. Akhirnya pikiran-pikiran jadi kacau. Awas bapak ibu, kalau orang sudah bertahayul dan khurafat, logika yang sehat itu tertutup menjadi tidak keluar. Begitu saya ibu murang kali lamun sok nangis tengah wengi ada 2 kemungkinan. Satu kolik itu ada gangguan di usus, di lambung, buating murang kali na kolik ieu kaganggu. Biasanya lamun murang kali kolik eta teh tengah wengi sok gugah nangis. Enggak apa-apa, biarkan aja. Kasih madu sama air hangat dulu. Kemudian usap kunaon we anu haneut murang kali di kieu. Tong waka kana mamana. Engke susah nyangan jurigna. Nah, begitu. Kalau tidak kolik, Kak ibu bawa ke dokter aja dulu. Dadi cana ke dokter, dok pangmarioskeun ya. Pun anak ya ke spesialis anak boleh. Nih kenapa anak saya menangis tengah malam? Parios engke ku dokter bu. Ada kemungkinan dokter juga kasih tahu ini bu ada gangguan di usus atau di lambung. Bisa saja. Kalau tidak ada gangguan itu ada kemungkinan anak ada gangguan psikologis. Apa gangguan psikologisnya? Biasanya anak ada kecemasan. Dia ada apa? Ada problem ataupun ada apa? Ada kemungkinan kecemasannya bukan dari anak, dari orang tuanya. Sehingga dia mendadak bangun pada waktu dan dia menangis. Banyak faktor-faktor yang tidak harus dihubungkan dengan sesuatu dulu. Artinya apa? Supaya kita ilmiah menghadapinya. Itu bu. Jadi nangis teh wayahna. Keun we moal naon moal. Sehat budak ceurik. Ya, justru kalau anak tidak menangis itu menjadi masalah nantinya. Paham? Ya, ibu bapak ini. Jadi Ustadz gue mah senang murang kali mau nangis. Coba ibu kalau anak menangis gimana? Hah? Iya kalau anak menangis nanti gimana? Kusim Kuring masuk dikir pak. Ya mun murang kali nangis. Adek gelis kasep ya, pinter sok tinggal. Saya yang dewasa juga sama pak. Saya pernah menerapi anak yang sudah mualimin dihuapan bari ngobrol lebet karena otakna kadik makan pangmasakeun budakna enteng we. Sampai ada anak yang begini mau nasi goreng tapi mau sama si papa digorengkeunana jalan we. Cisna meuli we ka hareup nasi goreng mah tuh kan urang teh kitu pak. Terkadang itu menghentikan interaksi itu mun urang kali hayang pangnaonkeun ku urang sok naon hese ieu teh waktuna. Ya, kartos punya. Mudah-mudahan ya Pak, kene daya mah diajar sarengnya Sim Kuring. Sanes mamatahan. Murang kali urang mudah-mudahan cing saroleh balager. Iyalah urang kene. Mudah-mudahan ini. Saya juga ini terus membenggalakan seperti ini. Kenapa? Ini masalah pandemi ini luar biasa.
Barangkali ayeuna luar biasa. Tapi inilah kita pakai pendekatan rohani saja, pendekatan batin saja, Pak. Jangan ada pendekatan dulu yang lain. Yang keempat, ya, catat oleh semuanya. Kalimat yang merusak saraf otak di anak dan ini dibenci anak adalah apa? Pada waktu ibu bapak lagi melakukan sesuatu, anak lebet, jol milu ngarewong ka urang, ku urang jol dikieu. Jangan tong ngaganggu. Nah, itu. Tong ngaganggu ka ditu. Ini anak gak enak itu. Tengeunah lamun budak ngadenge jangan ganggu ya. Kamu ke sana. Tuh budak mah di ditu we ulina. Ieu bapak keur kieu keur riweuh, mamah keur riweuh. Entong. Eta teh si budak teh ngahaja ngadeukeutan urang teh weuh batur. Sok urangkeun bae budak-budak mah ucrat-acretkeun bae atuh ngaranna ge budak. Ya. Kecuali dalam hal-hal yang privasi bapak dengan ibu tidak boleh diganggu oleh anak, itu kasih waktunya. Tapi kalau hal-hal yang sifatnya umum dan itu tidak dan itu sebetulnya tidak apa-apa, justru anak karena mendekati kita dan itu ingin cepat dekat dengan kita, itu biarkan saja. Ngan bahasa orang sok ngaganggu wae tuh asna, teu beres wae tuh tinggal di pagawean, ngaganggu wae, akhirnya anak nggak enak. Hiji waktu lamun budak hayang mantuan urang geus ripuh sok rekamana bapak neangan. Sok rekamana engke mah cenah budak teh kabeh geuningan eueuh di imah dabongana atuh keur leutik lamun milu jeung urang sok disebutkeun kitu wae tong ngaganggu ka ditu. Akhirnya si anak jauh dari kita. Begitu kita kerepotan menghadapi sesuatu, anak ditelepon hiji ge eueuh nu datang dabongana atuh urang sok kitu. Biarkan aja, anak akan rindu ketika ngaganggu pagawean urang. Ya, saya sering dengar gini Pak, Bu. Kalau ada bapaknya lagi kerja, mah cokot budak cenah, bapak teh beres wae. Padahal mungkin si anak itu cari perhatian itu, karena lama dia tidak bertemu dengan ayahnya. Nah itu Pak, budak cenah ngaganggu wae cenah, bapak semua beres pagawean. Padahal lahun murang kali di dia, sok cenah diajar, da moal ilang, kayak budak mah da boseneun atuh. Urang mah 5 jam Pak ngadekluk budak ke paling 3 menit ge langsung koleset deui ngan urang teu apal eta. Padahal cukup 5 menit dan 6 menit si anak merasa didekati, dihargai oleh kita. Itu luar biasa. Model bapak nuju midamel aya bojo banyak jol ngalenean we. Tong ngaganggu. Cuka ditu cenah engke deui lalenean pagawean loba keneh boating bapak eta teh lila henteu jeung ibunya. Wajar we bojo jo ngusapan bapak bari digawe keun bae antap lini dikepeskeun di kitu tungtungna bojona teh langsung asup ka kamar jol ngaca we. Kok saya begini ya Allah. Emang apa salah saya sampai saya dikepeskan oleh suami? Apakah saya kurang cantik atau badan saya semakin membesar? Bukan yo ka mana we pikiran teh Pak. Jadi segala dibayangkan. Jadi wah dina kaca teh langsung direka-reka disebandingkan jeung ieu artis anu lalangsing teh nya pugu jauh. Tuh, jadi sebetulnya begitu ya. Dan anti anak ketika sering kali Bu, maaf Pak, dalam sebuah teori ilmu psikologis yang saya baca, anak itu kalau ingin dia itu mengganggu kita tidak akan lebih daripada 30 menit. Tidak akan lebih dari 30 menit. Kenapa? Karena anak itu babari bosan sakitu we. Babari bosan. Cuman anak ketika kita masuk dia dihargai oleh kita dan anak akan kepercayaan dirinya muncul karena kita seringkali bergaul dan dia berinteraksi dengan anak kita. Ya, tah opat ibu apalkeun. Upami ibu teu apal, bapak teu apal, engke lebar. Ya. Ini mah sama aja lah kita ngobrol begini. Bukan ngaji, ini mah ngobrol lah. Mengpeng ieu keneh seger keneh yaki alhamdulillah nya. Insyaallah. Terakhir yang kelima. Ya, yang kelima. Karena 5 poin ini yang sering mengganggu pikiran anak dan dibenci oleh anak. Nu kitu wae teu bisa. Nah, itu bahasa ini yang terakhir itu. Kamu yang gitu aja nggak bisa ya. Nah ini sering muncul dari suara atau dari mulut kita. Bahasa ini muncul dari mulut kita dan itu merusak saraf otak anak. Dan itu akan dibenci kalimat itu oleh anak. Nu kitu wae teu bisa atuh. Atuh budak-budak atuh teu sisa sakal sadayana tuh Pak. Urang bisa teh ari budak macan tang tuh.
Biarkan aja ada kemampuan yang berjalan dari anak. Tidak perlu kita merasa anak itu harus ideal, segala bisa. Kenapa? Orang anu segala bisa capek. Otaknya juga nanti mumet, Bu. Orang itu semakin pintar itu menguasai satu ilmu yang dia kuasai, Pak. Sama dengan anak kita. Kenapa? Karena anak memiliki multiple intelligensi. Dia memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Nu nomor hiji mah kieu leuwihna, nomor 2 mah kieu leuwihna. Ibu lihat aja, kalau ada 5 anak dianya, beda 5-5-nya. Kalau saya seringkali memperhatikan begini, Pak. Kalau ada 5 anak, tinggal pananganana beda-beda 5 anak. Sok ibu sih diperhatikan. Murang kali 5 kieukeun. Buka di bumi ya, mulih kabunya. Buka Bu anak semuanya. Jang ngajeng jreng neng. Naon balik pengajian di Ustaz Ucu kudu mukakeun leungeun. Ya, jangan kulu dengan anak. Bapak dengan istri tangannya udah beda, Pak. Dikieukeun nu bojo kumaha. Lekukannya berbeda. Seininya juga akan sedikit berbeda. Kenapa? Karena Allah sudah membedakan untuk memberikan bahwa pendidikan kepada anak walaupun polanya sama ada kemungkinan diserap oleh anak berbeda-beda. Jeng-jrengkeun panangan dikieukeun. Oh, nomor 2 mah kieu leungeunna teh. Nomor 3 mah kieu leungeunna, nomor 4 teh kieu. Oh nya pangian dibedakeun ku Allah teh. Artinya setiap anak punya potensi yang berbeda. Hoyong sami sadayana capek ka bapak. Capek ka ibu keune masing-masing. Aya budak mung sakola tapi aya ahli naon. Murang kali teh tiasa ngaracik naon, Bu. Geuningan jadi duit di dinya. Nya, da intina mah sakola luhur ge anger neangan duit keneh. Ieu budak teu sakola geus boga duit mending nu mana? Nu ieu mah sakola luhur ngalah boga duit engkena. Nu ieu mah teu sakola geus boga duit. Ya. Coba Bu, mending nu mana budak? Kalau akhirnya itu kan semua juga kesimpulannya sama. Tetapi bagi saya silahkan bekali anak kita ilmu. Dan ilmu itu tidak harus dalam formil, tapi ilmu itu dari aspek apapun selalu ada. Baik itu formil ataupun non formil. Malahan ada anak yang dia tidak sekolah formil tetapi dia menguasai 30 juz, Pak. Setiap dia lulus pakai proses yang disebut dengan sekolah persamaan. Tinggal ujian dapat lulus. Ditanya, ibu nah murang kali teh non teh alim sakola. Alim Pak Ustadz cenah pun anak mah, tapi tahfidz 30 juz. Setiap dia SMP persamaan, SMA persamaan. Akhirnya dia punya ijazah dari persamaan semua. Tapi anaknya 30 juz. Sekarang anaknya dipakai di sebuah perusahaan. Saya kira tidak harus formil, non formil juga. Bapak-bapak, ibu-ibu datang ke sini, ini juga sama sekolah. Cuman ini sekolah yang tidak formalitas, tetapi kita tetap, Pak, ada pendidikan yang masuk. Jadi nomor 5, jangan bilang nu kitu wae teu bisa. Entoh. Sabab budak aya kabisa naon. Poin anu kita tidak tahu apa yang dia itu mampu. Saya yakin. Lihat aja nanti. Bapak juga yakin ya? Kadang Bu jalmi disakolakeun jurusan ieu rezekina lain tina jurusan nu eta. Saya banyak menemui kasus orang-orang yang dia jurusan kuliahnya ini tetapi lawang rezekina lain tidinya. Hoyong uninganya tukang gehu pedas anu ayeuna konterna di mana-mana eta teh bosna teh Pak jurusanna teh jurusan elektronik. Urusanana naon jeung gehu. Nah urusan anak coba dia punya konter di mana-mana tapi asalnya jurusannya teknik itu da teu nyambung atuh nya da jurusan sakola mah teu nyambungkeun jeung rizkina terkadang rizkina mah ti dieu sakolana mah ka dieu. Dan itu banyak terjadi dan kita lihat suami ibu, istri ibu juga, istri bapak sama Pak. Kadang mungkin jurusannya apa, tapi ternyata di mana lawang rezekina mah. Dan saya yakin terhadap anak kita. Jadi bapak-bapak berdoa kepada Allah, maka ikuti pola yang tadi yang saya terangkan. Jadi kesimpulannya adalah mengasuh anak 2, 1 interaksi ada 2, bagaimana kedekatan kita, yang kedua waktu kita memberikan nasihat, dan yang kedua komunikasi. Hindari bahasa-bahasa yang tadi. Ustad kumaha lamun teu tiasa langsung bertahap we. Nya margi ikan tos refleks banyak. Lamun urang miwarang tos refleks tak nyebatkeun gancangnya. Nah satentu nu kitu teu bisa kan eta tos refleks. Tapi bertahap. Nanti ketika ada perubahan, sekali lagi
terjadi distorsi di komunikasi, akan terjadi distorsi di perilaku. Kegagalan komunikasi akan berefek terhadap kegagalan perilaku anak. Makanya betulkan komunikasi agar anak kita juga perilakunya baik. Dampingi dengan doa setiap hari di dalam sujud ibu bapak ya. Dengan doa yang ini, hafalin doanya. Ya, doanya dihafalin. Ini dampingi. Karena kekuatan doa ketika ada ikhtiar yang bagus itu lebih cepat, Pak. Ikhtiar yang bagus pun tidak didukung oleh doa, itu juga akan terjadi kelemahan. Doa we haben tapi ikhtiar teu aya, itu pun tidak akan sinergi. Makanya ibu bapak lakukan dan siapkan doa yang sering diucapkan dan termaktub di dalam Al-Quran. Doanya ini, anu karaos banyak, nu karaos dasim kuring nuju diajar, sami gaduh murang kali, sami gaduh incu, ya. Budak dikawinkeun ngarah ngurangan dahar, ngadon mawa minantu jadi namahan. Nya pek teh mawa budak jadi namahan, tadina dikawinkeun teh ngarah ngurangan, tapi yakin da murang kali mah mawa rezekina masing-masing. Tong jadi masalah. Doanya ini, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan tardohu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Cobi Pak, doana ibu apalkeun. Anggo unggah sujud Pak, unggah sujud. Ustadz kenapa? Boleh tidak Robbi habli minas sholihin? Boleh. Silahkan, itu juga doa Nabi Ibrahim. Tapi ini Quran surat Al-Ahqaf ayat 15 ini sangat terasa magicnya luar biasa Pak. Saya tidak menyebutkan doa yang lain tidak bagus, bukan. Tapi ini ada nilai karena isi doa ini luar biasa. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya. Perubahan perilaku yang paling pokok adalah syukuri nikmat Allah dulu. Syukuri nikmat Allah. Wa ala walidayya, turu ka ibu barahma. Kenapa? Kata Rasulullah, siru abaukum wa tasiru abnaukum. Ketika kalian berbakti pada orang tuamu, maka anakmu akan berbakti kepadamu. Wa ala walidayya wa an amala sholihan tardohu. Ya Allah, mudah-mudahan we amal abdi teh aya nu diripikarido. Kenapa catat Bapak Ibu? Karena satu amal soleh dapat merubah perilaku anak. Urang mun gaduh amal soleh tiasa ngarobah budak Pak. Aya budak baong indung bapana, wah getol ibadah bisa ngarobah. Wan amal solihan tardohu wa aslih li dzurriyyati. Ya Allah, solehkan semua turunanku sampai terakhir bawah nanti. Entong budak hungkul. Dzurriyyati mah incu engke kahanap turunan urang. Min dzurriyyati, ya, inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Ya Allah, aku bertobat kepadamu dan aku pasrah kepadamu. Terakhir Bapak Ibu, kalau ada masalah di anak, yang paling hebat bahasa kita adalah begini. Ya Allah, saya menerima anak saya dan masalah anak saya, tapi saya pasrahkan kesolehannya kepadamu. Bahasa wa inni minal muslimin enak Pak. Karena dalam teori terapi, memasrahkan kepada Allah yang mensolehkan itu lebih nikmat daripada kita memaksa.